Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Sabor K Riders. Nanglitum title mate thumbnail kelang penta chinipo. Pini nelitum konatsi kedamji ma ke. Lasi mane pulo yo ning arong pik ano mane Diwali gift kangthum dampo. Lasi non abang ne abang ke ready thailo. Nepei abang nonsi lang chongtang-et pen ready bomlang lasi. Kedam ke gari abang ador the the-e, nanglitum thumbnail along kelang mena chinipo. Lasi non abang ke hem si dolang, lasi non lumso pen lote barpo, lapu nanglang an bommo. I hope guys, this video will gonna to be viral. At least 100 views also enough for me. Normally tum non abang ke hem pen kebarlo, nepei abang ke hem ingkir bomlo, lasi mane ining karong he mane pulo yo. Nang chethan thekthe dolo seta ining ke arong pulo the mane nanglitum ta feel long thaipo mane bihek ko ta non thedung thai, bihek ko ta ining hang ason kehang pen longlo pulote ko-an ining karong rong lason thak ta non abang e kar-i ason mate kehang ason longlo. Ne ning ta arong lo, lasi non abang ke kebarlo. Tovar nangle-etlo yo. Nepei abang e vangvelang, lasi non abang e kedampo. So, don marli tum non abang ke Lanka an nanglelo. Non abang ke tomtom nangchelo lapen non abang ke gari a-showroom an dambomlo. Nepei le ya. Nepei ta ning karong ong lo, ning karong lo, ning karong lo, ibu kum le sukro lasi non abang ke. Pu dambomlo, konat an tong ne pon ni ne. Dak TVS showroom ahem pu ponlo. Lapen kun titi along hajar lo non dam ate. Nang pachinipo. Kelang bom ma. Don marli tum non abang ke a-showroom an nanglelo. Showroom abang ke. Hello yo TVS, lasi sona gari abang ma longji. Nang konta nangle. Normally tum non abang arlo an nangkejapon yo. Normally tum gari ke la, hello yo kepon-i ha gari. Gari. Lapu abang e dream car Innova Crysta. কিমান দিব ডাউন পেমেণ্ট বন্ধু? Cholo male. La cholo langme cheta angpre akilok cholo. Gari ne ai petrol hai kalau bayar tanglo. Non bang ya. Char. Lahai. Dia. Dia kalau. Non bang e. Pai men bisa lo ni bang. Dia ta kom chela. Non bang e. Documents ahin bang. Tok bomlo. Documents. Scooty lahai do yo. Mama. Ingnek tha. Ingnek ang pu. Don marli tum finally hem nangle chelo. Bike bang lahenlo yo. Ning karong thuke chipu siak thelo. Pi mang je thani. Ning karong pik alo expression le avedet ta. Hem nangle chelo bike bang la. Apache 180. Laso bike dak kopi pisi feature do ma ke. Next vlogs along nangpaklang ponpo. Pini vlogs bang ke thihek lo. Mane ning karong thu ong. Vlogs abang ta bonai thu ingtung thu detlo yo ma pu ning arong thu ong ma cheteng ne detlo. Lasi thihek tame asap sovet tame bonai ponlo pini vlogs abang ke la-an avelo. Nanglitum nang si neli channel along kimi lang pute subscribe ik tha. Lapen Ter abang ting ya ting ni iknon. Tong te chetong thunang arni kaprek lapen kaprek a video lo.